Serwus, literówka w minuta, dzień drugi. Podług książki Wikipedii mamy rocznica założenia telewizji Silesia, też jakieś telewizyjne słówko, na początek aktor. Mamy dwa żółte, niech się słowo zacznie od ra, rajem, o. Zaczyna się na ry. Spróbujmy ry na drugim miejscu, może być rynka. A nie może być rynka, bo k już mamy czarne. To rynna w takim razie. A nie będzie ostatnie. Trzecie też nie będzie, bo ry a się zdało mi się, że nic się nie zaczyna. Toż rypa. Rypać. Nie. Rywać, rywać, rydać, rygać, rylać, ryrać. Mamy to. Ryrać, podług Olesza grzebać.